Hello family members khan, sobke Isu morom salam janai di ase. To aji to moi bishi khushi pa din ekta ase. Kile mane moi bishi bhabna kuri thakishe etu gyan. Konoba to najani bi thakibo. Etu to gyan ase, moi sob etia khulibo. Khuli kene kiman lamba ase, aro kiman feet nisna ase, aro kina ase, ena moikhan sabo. To family members khan, shuru pra last tak etu moi khulibo, aro etu khuli kene kiman feet nisna olai, etu ena sabo de. Etu pra family members khan shuru pra last tak ena sabi koi kene etu ena koi ase. Moi Etu moi nap kuri sabo de. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. To lamba ekta ase. Etu eight. Nine. Wah. Etu lamba ase. Aro 10 olop pongja nai. Etu lamba to 50 feet to pongjibo. Sabi, etu cane ase, to lamba to konoba to 30 feet aro ekta to 40 aro ekta to 50 major te ena ase, aro five piece ase. To moi bishi khushi paise, bosti para ani dise moi ke. To ani dia family khan ke bi moi bishi khushi pai ase. Isu para bishi apuni khan ke bi bishi asis dibo de koi kene etu bi koi ase. To moi etu tu ki banabo ena family members khan konoba to etu tu ki banabo na ena bhabana bi thakibo. To moi etu tu forefather khan laga box banai bole ase de. Forefather khan laga box to kina banabo? Aro etu laga kisa to moi ena one by one ena koi jabo. Aji to moi etu cane ena khuli kene ena dikhai di ase. Aro next day to moi etu bhal para sapha kuribo, mihim kuribo, aro mihim kuri kene forefather laga moi box ena banai kene moi ena dikhai di bole ase. Etu para family members khan, moi ke konoba nutun thakile bi subscribe kuri dibi, aro support kuri kene aha khan ke bi moi bishi khushi pai ase. To video moi, aji laga video moi eman tak moi ena dikhai di ase. To next video ke moi etu bhangi kene aro sapha kuri kene aro ena dikhai dibole ase de. Etu para bhal para ekjon ekjon karne prarthana te lukhi thakibo de. Bye bye.